Mae greu CELF, ges i'n newyddion heddi bod fy llyfr y Ddinas Uchel wedi ei ddewis ar restr fer cystadleuaeth llyfrau plant o'r enw Tir na Nog, gyda lot o lyfrau da eraill. Yn hollol chuffed am hynny, felly o'n i'n meddwl falle sy'n ni'n dangos i chi chydig bach o beth sy'n mynd mewn i greu llyfr fel hyn, a wedyn sut i arlunio'r prif gymeriad sef Petra. Amdani! Wel, mae'r stori am Ddinas Uchel, obviously. Dinas sy'n cael ei adeiladu yn uwch ac yn uwch yn uwch, gyda pobl sy'n byw fyna just adeiladu trwy'r dydd. Pawb, hynny yw, yn y ddinas ar wahân i un ferch fach, sef Petra. Dyna Petra, a mae hi ddim mor siwr. A mae well gen hi gwylio'r byd a edrych ar byd natur a gofyn cwestiynau. Felly, na ddim dangos y stori i gyd, ond mae hi'n mynd mlaen a mae'r cwestiynau yna yn arwain hi ar antur. Ond bydd rhaid i chi brynu'r stori i gael clywed beth sy'n digwydd nesaf, wrth gwrs. Neu falle na wneud fideo arall jyst yn darllen y stori. Os ych chi eisiau clywed y stori, y fideo arall, gadewch fi wybod. Ond am nawr, na ddangos i chi chydig o'r broses o greu llyfr gair a llun fel Ddinas Uchel. Y cam cyntaf, siŵr o fod fy hoff cam yw jyst dechrau gyda syniadau, syniad am stori, a dyma ambell i sketch ar darnau o scrap o bapur nes i am blynyddoedd yn ôl am ryw syniad o stori mewn dinas o tyrau uchel fel hyn. Fi wastad wedi fwynhau jyst sketcho ryw ddinasoedd fel hyn. So nodiadau am beth falle sy'n gallu digwydd mewn dinas o'r fath, a beth sy'n dda, beth sy'n ddrwg, beth o stori sy'n gallu dod mas o stori fel yna. So falle na wneud bach o sketches o'r fath o dinas dwi'n hoffi wneud. Be dwi ddim yn hoffi ydy adeiladu jyst syth diflas modern. Mae'n lot well gen i fel hen dinasoedd a hen adeiladau sydd yn fel tysyn nhw'n organic, fel tysyn nhw'n tyfu o'r tir, allan o fel cerrig am mwd a clai a pethau fel yna. Dwi'n ffindo hwnna'n mwy ddiddorol i arlunio. Y syniad yn y stori yma yw bod yr adeiladau wastad yn cael ei wneud. Dwi'n byth di gorffen, felly mae yna scaffald a cranes fel hyn yn cario'r holl bethau i fyny i adeiladu yn uwch ac yn uwch ac yn uwch yr adeiladu yma, y tyrau. Chydig o ffenestri, grisiau. Nawr, os chi eisiau mynd ati i ddylunio Dinas Uchel eich hun, chi'n dechrau gyda siapau mawr, fel dwi wedi gwneud fan hyn, siapau'r adeiladau, a falle rai yn y cefndir i ddangos bod y dinas yn eang iawn, rai yn y cefndir, a wedyn y siapau mawr, a'r manylion bach fel ffenestri neu simnau, jyst pethau bach fel yna yn helpu ddangos bod nhw'n fawr. Ac i ddangos bod nhw'n uchel, dwi'n rhoi cymylau yn troelli rownd yr adeiladau fel hyn. Ac mae'r manylion bach fel pobl bach neu simnau, mwg, ffenestri yn neud iddyn nhw teimlo'n fawr. Felly dyn ni'n cael yr uchder a'r dyfnder a'r maint yn cael ei ddangos drwy'r darnau bach, manylion bach yn y lluniau. Ond y peth yw, wedi meddwl am y ddinas yma ni eisiau dweud stori ynddo fe. Rhaid meddwl nesaf am pwy bysa'r cymeriadau, pwy bysa'n byw a bod, a beth bysa'r stori'r person fewn y ddinas. Felly es i ati i sketcho. Dwi'n meddwl mai dyma'r llun cyntaf nes i o Petra. Daeth hi Petra, ond i ddechrau roedd gyda hi enwau gwahanol. Beth oedden nhw? Dyma nhw Rhia, Martha, Lydia, Casa. Ond yn y diwedd, penderfynes i ar Petra am yr enw Lladin, Groegaidd falle, am graig. Dwi'n meddwl bod hynny'n eitha addas o ystyried y stori.
A'r cam nesaf wedi penderfynu ar y stori a pwy sy'n yn y stori a beth sy'n digwydd yw i penderfynu beth sy'n ar bob dudalen. So dyma beth ni'n galw'r thumbnails sy'n gweithio mas pa luniau i roed ar bob dudalen. Mae yna 32 tudalen yn y llyfr yma. Felly dyn ni'n dechrau gyda'r teitl a dyn ni'n gwybod bod yna un tudalen ar y diwedd, ond wedyn ni yn y canol mae eisiau penderfynu beth yw trefn y lluniau. Dyn ni eisiau newid beth sy'n ar bob dudalen fel bod pethau'n edrych yn ddiddorol, sut i ddweud y stori yn y ffordd gorau yn weledol. Ac ar ôl hynny, dyn ni'n gorfod penderfynu pa fath o liwiau, pa fath o steil, technegau byddai'n defnyddio i ddweud y stori, i wneud y lluniau. A felly, penderfynus i ar steil fel hyn, y lliwiau yma'r glas a'r porffor i ddangos fatha carreg tywodfaen, dwi'n meddwl sut ti'n gael fe sandstone. I ddechrau meddyliais i falle bod y lliw pensil yn gweithio, ond nes i twli'r syniad yna i ffwrdd a meddwl bod dyfrliw watercolour oedd y ffordd gorau. So nesa, dyn ni'n goffod edrych ar un dudalen, dyma un spread o dudalen, a sketcho fe mas. Dyma'r un gorffenedig, dych chi'n gweld? Dyma'r pensil a'r un gorffenedig. A ffordd ych chi'n symud o'r pensil i gorffenedig yw, os ydych chi'n i ddefnyddio teclyn o'r enw lightbox. Lightbox yw hwn fan hyn, dych chi'n gweld, dwi'n gwasgu button. Woo! A dych chi'n rhoi'r papur arno fe gyda'r sketch, gosod papur ar ben, a dych chi'n gallu trasio trwyddo fe i ddatblygu'r sketch mewn i llun mwy gorffenedig. Dych chi'n gweld dydd yn y llunellau. Felly yna ddangos gwers mewn sut i chi defnyddio ffenest fel lightbox gytre, mae'n bosib i wneud techneg eitha cool. Felly, gyda'r peintiadau wedi gorffen, dwi'n casglu nhw at ei gilydd, a danfon nhw ynghyd â'r sgript at y cyhoeddwyr, sef cwmni atebol. A mae'r llyfr yn cael ei wneud. Dyma ni, cwmni atebol, atebol-shop.com os chi'n prynu copi. A dyna ni! Felly, llun o Petra. Wel, awn i ddechrau gyda'i thrwyn bach, fel hyn, a wedyn ni, dyn ni'n gwneud dwy lyged, un, dau, naill ochr o'r trwyn o'r llall, wedyn ni cylch, gwaelod i gwyneb hi, fel hyn. Nesa, dyn ni'n gwneud gwallt hi, 1, 2, 3, fel tas fe'n chwythu yn y gwynt, digon y sgafn, 1, 2, 3. Cam nesa yw helmet hi. Felly llinell, jyst rhwng uwchben y llyged. Un arall. A nesa, hanner cylch mawr, y helmet enfawr mae hi'n gwisgo. A ni eisiau bod hi'n edrych yn fatha unigryw, so mae'r helmet mawr yn ffordd o fatha dangos i. Dyna ni. A nesa, bach o gysgod. Jyst gyda llinellau fel yna, dych chi'n gweld, edrych yn gysgodol. A falle dyn ni moyn wneud i'r helmet edrych chydig bach yn hen, fel tas ddim yn newydd. So os ni'n rhoi jyst llinellau bach fel hyn, mae'n helpu wneud edrych i rhywbeth edrych yn hen, fatha battered, tyma bach o lwch yna fe. Nawr, mae Petra yn gwisgo ar ei helmet, fel bod hi'n edrych yn wahanol i pawb arall yn y ddinas. Mae'n gwisgo fel rhedyn, ffern, os ti'n gael fe. So, llinell hir fel yna, a wedyn ni just dail bach. Dychrau'n fach. A'n rabol mynd yn fwy, ac yn fwy, ac yn fwy, a wedyn ni llai a llai eto. Rhedyn. Nesa i chorffi, a ni roed. Yn gwisgo fel Chris T gyda ffrog ar ben, ffrog a denim, so ni roed un braich fel hyn, a ni gael hi'n pwyso ac edrych dros ochr rhyw adeilad. Braich arall, a ni roed i ffrog i just tu ôl, chwythu yn y gwynt.
Rodyn, ar y blaen. Ac eto, jyst chydig o fanylion bach, dim gormod, ond jyst digon, wneud yn ddiddorol. Sîn a 1, 2, 3, bis. Ochr arall. 1, 2, 3. A coes. A wedyn ni'n gwneud llun o'r adeilad mae hi'n pwyso ac edrych dros yr ochr. Os oes dim ceg gyda Petra, wel, dwi heb anghofio, ond dwi'n kind of meddwl bod gadael ceg mas rhywbeth. Dwi'n siŵr yn union be mae hi'n meddwl. Dwi'n diddorol. Dim ots, os chi'n rhoi ceg, ewch amdani. Dyma barcud, so mae'n hoffi hedfan barcud, so ni roed y llun in, a wedyn i'r barcud y tu ôl iddi. Nawr te, mae'n edrych bach yn fflat. Dych chi'n gweld y garreg yma? So unwaith eto, fel yr helmet, jyst i ychwanegu tym bach o siap i rhywbeth, jyst llinellau fel hyn. Meddyliwch, wedyn ni moyn cerrig man, eitha bach. Ti'n gweld, jyst tym bach o linellau fel yna. Os dim angen lot, mae'n ddigon i wneud y carreg edrych yn fwy diddorol a llai fflat. Dyna ni. Gwych. Nawr, yn y cefndir, falle fel gynnau na wneud llun o'r ddinas y tu ôl iddi, so yna wneud hyn yn gyflym. Cymwch eich amser chi, newch dinas enfawr tu ôl i hi gyda lot o fanylion a cymylau a pethau sy'ch chi moyn. Yna i adael e fyna. Dyna ni, 1 Petra a dinas. Wedi gorffen. Her heddiw, i rai bach, bydd hwn ar gael i chi liwio mewn. Neu os chi moyn bach mwy o sialens, beth am fynd ati i greu Dinas Uchel eich hun, fel nes i wneud, fel un Petra. Pethau fel siapau mawr i'r adeiladau, manylion bach, cymylau pontydd. Mae'r manylion i gyd ar y daflen, fydd ar gael i chi lawrlwytho. Beth am i chi creu stori yn y ddinas yna, dilyn un cymeriad sy'n wrth y modd yn gweld eich lluniau, yr dinasoedd, a'ch straeon hefyd. Felly, ewch amdani, sgrin i ffwrdd, cael fel y bwrdd. Welai chi ddydd Llun. Hwyl!